Ubhitrudi. Ukufaka imvunde ngaphezu komhlabathi. Ubhitrudi unconywa odokotela bezokudla njengesitshalo esinomsoco, ama-antioxidant namaminerali. Amahlamvu aso angadliwa njengalawa espinashi kanti enza umehluko lapho imifino eluhlaza ingekho engadini. Ubhitrudi ukhuliswa ngokufana nokherothi emazingeni okushisa aphakathi kuka-15 kuya ku-24 kanti uyakwazi ukumelana namazinga ashisayo angafika ema-30 kwama-degrees. Tshala ubhitrudi entwasahlobo kuze kube sekwindla. Ukuma kwengadi. Uma utshala endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha angama-20 ukuhlukana ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumele uyivundise ngemvunde ize ifike emasentimitheni angama-45 bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha angama-20 ukuze ube nendawo eyanele. Beka intambo yokukala ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni bese uyixhuma nenye eseceleni kwayo. Beka izikhonkwana ezisikhashana ngamasentimitha angama-25 izikhonkwana bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo yemvunde. Yiba nesiqiniseko sokuthi intambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzihlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-25 ukuze ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ingakabuni, lokhu kungabanga umhlabathi ukuthi ube ne-nitrogen engeyinhle bese kunciphisa isivuno. Faka imfologo emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 kushona phansi bese uyayidonsa kancane kuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfologo, kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-esidi kumele wenze indawo engamasentimitha angama-25 bese ufafaza isandla esisodwa somlotha wezinkuni imitha ngalinye. Ubhitrudi udla kancane, ungatshalwa ngamasentimitha 2 emvunde ngaphezulu bese uba banzi ngamasentimitha angama-25. Akudingekile ukuxuba imvunde nomhlabathi. Le ndlela yokuthela imvunde ngaphezulu iwukulandela lokho umdali asikhombisa khona ekuqaleni komhlaba, wadala izitshalo ukuthi zithole umsoco emhlabathini. Cindezela imvunde wenze imisele ishone ngamasentimitha 2 kulobu bubanzi bemvunde obungama-25 amasentimitha. Kuphinde lokhu kuhlukane ngamasentimitha angama-20 olayini. Tshala imbewu yebhitrudi ngamasentimitha 2 ukushona phansi bese uhlukana ngamasentimitha 5. Kubalulekile ukuthi imbewu kabhitrudi ithintane nemvunde. Ngakho-ke mboza imbewu ngokuvala imisele bese umbambatha umhlabathi kancane. Ungayibuyiseli ingubo yomdali kuze kube izithombo ziyahluma. Emuva kwalokho usungayibuyisela emaceleni ezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza ngamaphesenti ayikhulu bese iba nobugqinsi obungamasentimitha 2 ukugwema ukhula nokugcina umswakama. Ubhitrudi utshaleka kahle ngezithombo ngoba uyashesha ukumila. Sebenzisa i-dibble stick uyiphendule ingene engubeni yomdali bese uyayicindezela emqubeni uze ufike lapho ufisa khona. Phusha lezi zimbobo ngamasentimitha angama-20 phakathi kwezitshalo, ngamasentimitha angama-20 futhi nakolayini ngokuma kwedayimane. Imba isithombo bese uyasicindazela phansi nge-dibble stick noma usebenzise umunwe wakho ngokutshekile ucindezele emvunde kahle ngasezitshalweni. Lokhu kwenza ukuthi izithombo zingagobi futhi umoya ungangeni ezimpandeni. Summary. Gaba olayini abangama-75 amasentimitha ubenze bahlukane ngamasentimitha angama-25 ububanzi. Faka isandla somlotha wezinkuni ngemitha ngalinye. Faka imvunde ngaphezulu ububanzi bawo bube ngamasentimitha angama-25 ububanzi noma amasentimitha 2 ugqinsi. Gqiba kube ilevel bese ufaka ingubo. Faka izithombo uzihlukanise ngamasentimitha ayishumi kwi-row engamasentimitha angama-20 ugqibe kube ilevel. Imbewu Vula umsele ewu-2 cm ukushona. Faka imbewu ishone ngamasentimitha 2 ihlukane ngamasentimitha 5 ugqibe. Uma isiqhumile uyihlukanise ngamasentimitha angamashumi. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zoMdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela uBaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.